Karl Brent läheb samamoodi esimest korda siin võistlusel. Temagi siis meil jah, debütant on ja nüüd me näeme siis järgmiste... 33. Ja Alar Nisu ja tuleb siis ka päris uue autoga siia. 2019 on selle väljalaske aasta 300 hobujõudu. Tundub küll selline, noh, mis me ütleme, seljakott, selline mitte väga jõuline auto, aga pauk on sees küll. Ega siin ongi see, sellepärast pandi see nice starter, et see võtab startis natuke pingeid maha. Teeb silma ja naeratab ja lehvitab sind ilusti teele.